بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para jemaah sekalian yang kita muliakan, sebelum kita mulai pengajian, mari kita berhadiah Fatihah dulu. Semua keluarga tiang pelungguh sami sudah meninggal dunia, bil khusus terhadap wakif masjid niki, serta semua keturunan tiang pelungguh sami yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan dilapangkan di dalam kuburnya, diampuni semua kesalahannya, kubur mereka semua dijadikan taman dari taman surga. Begitu juga keluarga tiang pelungguh sami yang masih hidup, mudah-mudahan, dan tiang pelungguh sami semuanya, mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan langkahnya menuju kebaikan, dan mudah-mudahan kebaikan semuanya diterima oleh Allah, dan kematian tiang pelungguh sami mudah-mudahan husnul khatimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الإمام شهاب الدين أبي العباس أحمد بن نقيب المصري الشافعي رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلوم جميع مشايخنا في الدارين، آمين. باب الغسل، أي في بيان ما يوجبه وفي كيفيته. ويجب على الرجل إلى آخره. Mukarramun, bapak-bapak, para asatid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang tiang muliakan semuanya. Singkatnya, hadirin wal hadirat, sami rauh yang tiang cintai. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam hari niki kembali tiang pelungguh sami dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka kita sama-sama saling ingat mengingatkan untuk senantiasa melakukan kebaikan-kebaikan dan mempelajari napi kebaikan-kebaikan yang diajarkan oleh Allah dan Rasul-Nya terhadap tiang pelungguh sami, yang kesemuanya tiada lain tujuannya, mudah-mudahan membawa tiang pelungguh sami masuk syurga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami semuanya mendapatkan syafaat beliau nanti di yaumil qiyamah. Ngiring beliau dan semua guru-guru tiang pelungguh sami masuk syurga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Bapak sekalian, bab yang tiang akan bahaskan pelungguh semangkinan niki yang sebenarnya tiang pribadi risih untuk membahaskan. Cuman karena niki masalah hukum, dan hukum niki, innallaha la yastahyi alal haq. Allah tidak akan pernah malu untuk menyampaikan sesuatu yang benar dan sangat menentukan ibadah tiang pelungguh sami. Karena mandi niki ada tiga, ada araq mandi biasa, araq mandi sunah, dan ada mandi wajib. Napi-napi yang menyebabkan pelungguh mandi wajib, mungkin akan dijelaskan. Begitu juga mandi sunah. Begitu juga mandi mubah. Semuanya niki membedakan, yang membedakannya adalah niat tiang pelungguh sami. Sebenarnya fungsi niat niki litamyizil ibadah anil adah. Untuk membedakan pegawean pelungguh niki mengandung ibadah dan mendapatkan pahala, atau pegawean pelungguh niki adalah pegawean biasa dan tidak mendapatkan pahala. Maka yang pertama, napi yang menyebabkan tiang pelungguh sami mandi? Mandi wajib. Yang menyebabkan tiang pelungguh sami mandi wajib, yang pertama, yajibu ala rajuli min khurujil mani. Begitu juga perempuan. Menyebutkan laki-laki, ikut juga perempuan. Karena terkadang araq pelungguh ibu-ibu si mimpi basah yang masih dalam, napi namanya, masa produktif. Begitu juga masa produktif niki beda-beda nggih. Kita di Indonesia niki masa produktif ibu-ibu pelungguh melahirkan itu biasa leman umur 17, 20 sampai umur 45 tahun. Masa produktif pelungguh. Biasa menuah umur di atas 45 tahun, di saat pelungguh ditemukan oleh dokter masih de betian, misalkan ibu-ibu, maka dokter perintahkan pelungguh untuk diistirahatkan. Kenapa? Karena memang kekuatan pelungguh di saat melahirkan niki sudah berkurang, apalagi di atas 45, 50 tahun. Napi yang menyebabkan niki? Yang menyebabkan niki adalah makanan tiang pelungguh sami. Sangat menentukan. Masa produktif niki ditentukan oleh makanan. Karena setiap hari bilang jelo tiang pelungguh sami, ya, ndeqman mangan, mun ndeqman tame nasi. Mun araq beras sekarung leq bale, tenang idap pelungguh. Kelemaq nasi, sore nasi, kelem nasi. Kelemaq kandoq kangkung, sore siang kandoq kangkung, kelemaq pelecing kangkung, siang kandoq kelaq kangkung, kelem sambel kangkung. Akhir mele tindoq doang. Bilang jelo nasi doang. Sehingga padahal satu jenis, tapi namanya beda. Ndeq deman paran diriqde mangan. Nggih. Padahal kelemaq topat telu. Serbuk sepiring, teketuan, wah mangan, ndeq man. Ape beruq? Topat beruq. Ndeqman nasi. Sebabnya, untuk umur-umuran di atas 40, 45 tahun, pelungguh diperintahkan oleh dokter untuk mengurangi, napi namanya, mangan niki, nasi niki dikurangi. Konon hasil penelitian orang Amerika Serikat niki ampure. Nggih, karena dengan-dengan barat niki genem neliti. Kenapa yang terbanyak mati mendadak niki adalah orang Asia Tenggara? Dan jarang yang umurnya panjang-panjang orang Asia Tenggara niki. Setelah diteliti, ternyata yang mereka konsumsi kebanyakan karbohidrat, nasi niki. Orang yang terlalu banyak mengkonsumsi karbohidrat niki memang di samping kekuatannya kurang, begitu juga umurnya tidak panjang-panjang. Beda dengan barat-barat niki. Sebabnya, mun de besuh laloq, araq keluargan pelungguh besuh laloq, pasti wah araq di antara pelungguh si ngimpi matih. Ongkat dengan mun tengimpi araq keluarga mate, berarti ie besuh laloq. Ternyata memang hasil penelitian juga ya menunjukkan seperti itu. Nyampuq kurangin, apalagi pelungguh sudah kena dengan penyakit kencing manis. Maka pelungguh dianjurkan oleh dokter kurangin nasi. Nggih, bila perlu salin nasi pelungguh dengan beras merah ongkat niki. Ya Allah, araq doang nggih. Tapi insyaallah mudah-mudahan ya ampuq sendeqman bekelor gaweq segala sesuatu silaq pelungguh awali dengan bismillahirrahmanirrahim. Niatin napi siq tame leq dalem awak pelungguh niki untuk ibadah, karena semua makanan niki ada unsur obat, ada juga unsur penyakit. Selapuq makanan niki. Bukan saja nasi, tapi selapuq makanan niki. Ada unsur obat, ada unsur penyakit. Di dalam awak tiang pelungguh sami niki, lueq penyakit, ada juga obatnya. Allah sudah menciptakan awak tiang pelungguh sami niki luar biasa. Nggih. Ya Allah, sekian tahun pelungguh konsumsi minyak. Coba, sekian tahun de konsumsi minyak. Coba pelungguh tiliq, mun de bolang minyak leq pipe, pipe aiq. De bolang minyak pipe aiq, dendeq setahun 5 bulan, wah, pasin kesumpelan pipe aiq niki. Adapun awak pelungguh niki bertahun-tahun, sekian tahun pelungguh kelorin minyak, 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 laguq alhamdulillah. Nggih. Luar biasa ciptaan Allah Subhanahu wa taala terhadap awak tiang pelungguh sami niki. Maka fi anfusikum, manik Allah, afala tubsirun. Pada diri tiang pelungguh sami niki, apakah kalian tidak melihat dan berpikir terhadap penciptaan diri tiang pelungguh sami niki? Yang insyaallah mudah-mudahan. Nggih, mudah-mudahan napi yang tiang pelungguh sami konsumsi niki insyaallah mudah-mudahan akan menambah semangat ibadah tiang pelungguh sami, dan itu tujuan yang paling utama. Para jemaah sekalian yang tiang muliakan, jadi yang pertama yang menyebabkan tiang pelungguh sami mandi, wajib hukumnya tiang pelungguh sami mandi, baik laki-laki ataupun perempuan, begitu pelungguh napi namanya keluar mani niki. Dari mani niki pelungguh tercipta yang hina, sampai pada akhirnya pelungguh akan menjadi manusia yang membawa hina, yang pada akhirnya mati dalam keadaan hina juga, menjadi bangke. Kecuali yang mulia adalah yang memuliakan tiang pelungguh sami, yaitu roh pelungguh. Roh niki makanannya, ghidhaur roh niki makanannya adalah ibadah dan zikir terhadap Allah Subhanahu wa taala. Begitu pelungguh muliakan roh tiang pelungguh sami, yang memuliakan tiang pelungguh sami niki, maka insya Allah sampai dengan kehidupan di saat pisah raga tiang pelungguh sami niki dengan roh, maka tetap tiang pelungguh sami akan dimuliakan oleh Allah. Karena yang dilihat oleh Allah adalah inna akramakum indallahi atqakum. Yang termulia di sisi Allah di antara kalian adalah yang paling bertakwa. Yang pertama menyebabkan mandi keluarnya mani niki, baik laki-laki dan perempuan. Perempuan juga terkadang pelungguh ibu-ibu sugul mani niki. Ya. Yang kedua, yang menyebabkan mandi niki adalah berhubungan suami istri yang memasukkan, nggih, bapak-bapak, pelungguh memasukkan tongkat pelungguh niki, tanjekan pelungguh niki, pelungguh masukkan seukuran hasyafah. Seukuran hasyafah. Hasyafah niki ukuran sunatan. Misal beruntama seukuran sunatan, terjadi lindur maraq siq malam Senin siq piran, maka ya silahkan pelungguh selesaikan. Nggih, jangan pelungguh langsungkan hubungan pelungguh. Sugul, amanin diriq pelungguh juluq. Seukuran hasyafah. Nggih, begitu pelungguh masukkan seukuran hasyafah, maka sekalipun ndeqn sugul manin pelungguh, wajib pelungguh mandi. Ya. Fi ayyi farjin kana qubulan aw duburan. Pelungguh masukkan kemaluan pelungguh bapak-bapak niki, ya, baik lewat depan ataupun lewat belakang, ya, mame ataupun nine, terhadap dengan mame ataupun terhadap dengan nine, naudzubillah, summa naudzubillah. Niki bahasa semangkinan niki gay ataupun lesbi, naudzubillah. Ya. Semangkinan niki orang-orang sudah terlalu bebas, bahkan tiang pelungguh sami di Indonesia niki, mereka orang-orang yang kawin dengan sesama jenis niki mau diundang-undangkan supaya bebas. Bisa mereka kawin laki-laki sama laki-laki. Naudzubillah. Maka ada orang yang berhubungan laki-laki dengan laki-laki, tetap mereka mandi wajib. Bahkan sekalipun berhubungan dengan binatang, wajib hukumnya pelungguh mandi. Nggih, naudzubillah. Dan niki banyak dan sering terjadi orang-orang yang melampiaskan nafsunya niki di binatang. Bahkan ada kisah ulama sufi, ulama tasawuf yang mereka ulama niki ndeqman belajar hukum fikih, akhirnya mereka ingin konsentrasi untuk ibadah terhadap Allah, ruku, sujud, puasa, ya, terus ibadah saja yang dipikirkan. Begitu mereka bersyahwat terhadap perempuan, dia lampiaskan syahwatnya niki di hemarnya, di binatangnya. Dia mengira pegawean niki kena. Ya, dia tidak tahu bahwa dalam hukum agama niki sama hukumnya dengan zina juga, haram hukumnya. Maka tidak boleh. Pelungguh sudah diciptakan oleh Allah dan ditaruhkan dalam hati pelungguh untuk bersahwat sesama jenis. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa. Sudah dihiaskan dalam diri tiang pelungguh sami niki. Ada syahwat antara laki-laki dan perempuan. Dan sebab itu tiang pelungguh sami ada di atas dunia niki. Dengan sebab syahwat niki, maka begitu syahwat pelungguh berkeinginan untuk lampiaskan, maka silahkan pelungguh lampiaskan dengan cara yang baik, yaitu dengan cara nikah. Ya. Maka seorang yang berhubungan dengan binatang pun harus dia mandi. Au saghiran fi saghirin, atau kanak-kanak kodeq, naudzubillah, summa naudzubillah. Mangkinan niki, ya, gampang mereka akses hal-hal yang berbau pornografi di HP-HP niki, itu sebabnya nunas pelungguh, jaga bije jarin pelungguh. Ya, begitu mereka berhubungan sekalipun pada kodeq niki, maka wajib mereka mandi juga. Ya. Wa yajibu 'alal mar'ati min khuruji mani, begitu juga, ya, pelungguh ibu-ibu wajib pelungguh mandi, ya. Begitu pelungguh berhubungan suami istri, ya, baik sugul ataupun ndeqn sugul manin pelungguh. Tapi kalau pelungguh mimpi, ya, sekiranya pelungguh mimpi keluar manin pelungguh, maka baru wajib mandi. Walau asyalla, sekalipun pelungguh ibu-ibu berhubungan dengan bapak-bapak, ternyata semamaq pelungguh impoten. Nggih, impoten, lemes, tapi pelungguh paksakan misalkan masuk syukuran hasyafah, wajib mandi. Laki-laki ataupun perempuan. Au min sabiyyin, atau berhubungan kance kanak kodeq, naudzubillah, summa naudzubillah. Dan niki banyak terjadi nggih. Ibu-ibu ada yang kawin, nenek-nenek umur 70 tahun, kawin kance berondong kanak berumur 15 tahun. Ya Allah. Dan bisa terjadi. Ya. Dan pelungguh jangan heran nggih. Begitu pelungguh mendengar atau menyaksikan ada orang lain, ya, hamil di luar nikah. Begitu juga pelungguh bapak-bapak menghamili orang di luar nikah, maka nunas pelungguh semua tiang pelungguh sami. Jangan sampai pelungguh heran. Jangan sampai pelungguh heran dengan napi yang dilakukan oleh orang niki. Maka cepat-cepat pelungguh minta pertolongan terhadap Allah Subhanahu wa taala supaya tiang pelungguh sami dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena bisa jadi, manik Rasulullah, "Man ayara ala dzamba akhihi lam yamut, lam yamut hatta ya'maluhu." Barang siapa yang heran dengan dosa yang dilakukan oleh orang, maka belum akan mati, dia belum akan mati sampai pada akhirnya dia akan melakukan dosa yang sama. Kenapa? Karena pelungguh punya nafsu juga. Pelungguh punya nafsu juga, cuman belum ada kesempatan. Seandai kata ada kesempatan, mungkin bisa lebih garang pelungguh dengan orang yang tiang pelungguh sami herankan. Soalnya hati-hati. Ya, becat-becat tiang pelungguh sami. Napi namanya, minta pertolongan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun pelungguh wah bedoe seninaq, bedoe semamaq. Bahkan niki lebih beleq ujian pelungguh. Mun tuah bedoe seninaq, bedoe semamaq, lebih beleq ujian pelungguh. Sekalipun engas seninaq pelungguh, bapak-bapak, bisa jadi demen de teleq seninaq dengan, lebih engas seninaq dengan. Apalagi wah bebalu. Begitu juga ibu-ibu, gagah semamaq pelungguh, sugih semamaq pelungguh, ya. Bisa jadi pelungguh teleq lebih gagah semamaq dengan, ya, dengan lain. Itulah ujian bagi tiang pelungguh sami hidup di atas dunia niki, diuji dengan nafsunya. Maka salurkan nafsu tiang pelungguh sami, ya, dengan cara yang bermoral, dengan cara yang sudah diatur oleh agama tiang pelungguh sami. Itu sebabnya, ya, dalam Al-Quran merintahkan bapak-bapak untuk, napi namanya, "Fankihu ma taba lakum minan nisa", niki menggambarkan nafsu orang laki-laki. Nikahlah, nikahilah, wahai laki-laki, perempuan itu dua, di pertama kali disebut dua. Niki menggambarkan nafsu laki-laki yang tidak akan pernah putus-putusnya. Cuman dibatasi oleh Islam. Taba lakum minan nisa, matsna wa tsulatsa wa ruba, empat batasnya. Dan kanggo lebih, haram hukumnya. Andai kata tidak dibatasi, bahkan sudah dibatasi, lueq semangkinan niki, araq leq Jawa niki, 11 seninaq. Bos burung walet. 11 seninaq niki. Ya. Dia nyatakan Islam, tapi melanggar aturan Islam. Mun leq negara Islam, ya sudah dihukum pancung maraq niki. Araq leq Afrika niki. Di Afrika kan, di Sudan niki, hukumnya, undang-undangnya undang-undang Islam. Araq dengan mame, sekeq dengan mame, seninaq niki karo belah. Karo belah seninaq. Akhirnya pemerintah turun tangan dan minta supaya sisakan empat, ceraikan yang lain. Laguq ndeq mele, akhir pemerintah terpaksa menghukum pancung dengan niki. Itulah nafsu seorang laki-laki. Tidak akan pernah ada batasnya. Tapi Al-Quran membatasi tiang pelungguh sami sampai empat kebolehan. Tapi dalam Al-Quran menyebutkan, "Wa illam," napi namanya? Ya, "Fankihu ma taba lakum minan nisa, matsna wa tsulasa wa ruba." Ya. "Fa in khiftum alla ta'dilu." Tapi sekiranya kalian takut tidak bisa berlaku adil sama istri-istri Anda, maka fawahidun, cukup sekeq doang. Maka kalau pelungguh bisa berlaku adil, ya silahkan. Tapi kalau ndak bisa berlaku adil, pelungguh paksakan, seninaqan telu, laguq ie nyodoq mangan leq balen seninaq. Naudzubillah, summa naudzubillah. Mudah-mudahan ndaraq maraq niki. Pire seninaq de? Telu. Ape pegawean? Ampure para jamaah, si tukang ojek ampure, tukang ojek. Karena bilang jelo jauq seninaq, seninaq dengan. Jauq bebalu, jauq seninaq dengan, jauq dedare. Akhir telu kalin merariq, bahkan banin madu telu. Pire laloq penghasilan pelungguh, ampure, bukan tiang meremehkan, nggih. Ampure para tukang ojek. Ya. Pire laloq penghasilan pelungguh, sebilang jelo, mau dikire-kire 500.000 sejelo. Paling 50, 100, 50. Ape de merariq telu, ya, ampure. Ndaraq malun niki. Ndaraq malun pelungguh. Pelungguh timpan isiq senine. Nyodoq, lalo nyodoq mangan aning balen dengan nine. Naudzubillah, summa naudzubillah. Kalau pelungguh berpenghasilan di atas 500.000 misalkan sejelo atau sejuta sejelo, silaq. Ya, insyaallah araq ibu-ibu siq siap entebeng sejelo 50.000, 100.000, insyaallah sejelo. Lueq niki. Laguq mun 20.000, ya, 15.000 sejelo, kire-kire sanggup tepemadu ibu-ibu? Ndaraq sanggup. Laguq mun tebeng insyaallah sejuta sejelo, jaq insyaallah araq ibu-ibu sanggup tepemadu mun sejuta sejelo, nggih. Bahkan lueq, ya, ketimbang tepemadu lebih teracun ongkat. Sekat memang, nggih, sekat memang. Madu niki sekat. Ya, tapi kalau pelungguh bisa, ya besar, napi namanya, pahala yang tiang pelungguh sami dapatkan. Ya. Teman sekalian, maka Seandai kata tiang pelungguh sami para jemaah sekalian melakukan hubungan suami istri, baik ibu-ibu ataupun bapak-bapak, ibu-ibu kance kanak kodeq misal, atau binatang, naudzubillah summa naudzubillah. Nggih. Maka wajib tiang pelungguh sami mandi. Begitu juga wajib hukumnya tiang pelungguh sami mandi begitu pelungguh selesai menstruasi. Begitu juga selesai nipas. Nggih. Niki wah biasa pelungguh temukan ibu-ibu menstruasi, bilang bulan, nipas juga. Wa khurujil walad jafan, begitu juga sekalipun pelungguh melahirkan tidak diiringi oleh darah. Misalkan dengan cara sesar. Nggih. Pelungguh melahirkan dengan cara sesar, maka wajib hukumnya tiang pelungguh sami mandi endah. Nggih. Wa innama yata'allaqu bi taghyibil hasyaf jami'il hasyaf, wa law ra'a maniyan min thawbin aw firasyin yanamu fihi ma yumkinu kaunuhu minhu nudiba lahumal ghuslu. Niki. Kalau sekiranya pelungguh teleq leq pakaian pelungguh araq mani. Araq mani. Kalau ndak salah sampun tiang bahas itu, nggih. Sampun niki, nggih. Sampun. Nggih. Mangkin mun ndeq salah cara tiang pelungguh sami mandi. Nggih. Alhamdulillah, sampun tiang bahas mengenai napi namanya sebab-sebab tiang pelungguh sami mandi wajib. Yang semangkinan niki cara tiang pelungguh sami mandi. Nggih. Tiang langsungkan cara pelungguh mandi. Yang pertama, yubda'ul mughtasilu bitasmiyati. Nggih. Yang pertama, cara tiang pelungguh sami mandi sunnah diawali dengan bismillah. Bukan mandi saja, tapi selapuq pegawean pelungguh. Nggih. Kullu amrin dzibalin ya la yubda'u fiha bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Manik Rasulullah, selapuq pegawean saq ndeq temulaiang isiq bismillah, maka qalilul barakah, sedikit barokahnya. Selapuq pegawean. Begitu juga pegawean pelungguh hubungan suami istri. Tiang teleq masih lueq siq bajang-bajang, masih pelungguh ibu-ibu endah siq produktif, masih sehat-sehat. Ya. Maka di saat berhubungan juga harus pelungguh awali dengan bismillah dan ada doa khusus di saat pelungguh berhubungan suami istri, yaitu ya, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan fima razaqtana. Itu nunas. Ya, pelungguh baca sendeqman pelungguh berhubungan suami istri. Manik Rasulullah, sai-sai baca doa niki sendeqman berhubungan suami istri, maka pertama, dianya akan terpelihara dari godaan setan. Begitu juga hasil dengan keturunan pelungguh, bija jarin pelungguh akan menjadi anak-anak yang soleh yang terpelihara dari bujuk rayu setan. Nunas pelungguh apalin niki. Jangan sampai bedoe wai ndeqman apal doa niki, ndeq tao doa niki. Nunas, terutama pelungguh. Nggih, bapak-bapak. Ndeq bau bapak-bapak, pelungguh ibu-ibu. Harus saling pelungguh ingatkan. Badaq semamaq pelungguh juluq, demen rapet-rapet, baca doa juluq. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan fima razaqtana. Baca badaq semamaq pelungguh. Begitu juga pelungguh ibu-ibu, baca doa niki. Arti doa niki, "Ya Allah, jauhkan setan dari hubungan kami ini." Karena di saat tiang pelungguh sami rapet-rapet berhubungan kance ibu-ibu seninaq semamaq pelungguh, maka setan di situ juga berkesempatan untuk, ya, ikut andil dalam pegawean pelungguh niki. Sehingga di saat pelungguh ndeq de baca doa, ya otomatis janin yang tiang pelungguh sami salurkan terhadap istri tiang pelungguh sami niki, ya, akan menjadi janin campuran setan. Begitu lahir menjadi manusia, maka manusia-manusia yang sulit dinasehati, sulit diarahkan untuk melakukan kebaikan. Empuk nunas nggih, ibu-ibu, bapak-bapak, ya, jangan pelungguh lupa baca bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan fima razaqtana. Ya Allah, jauhkan setan dari hubungan kaji niki, jauhkan setan dari hasil hubungan kaji niki. Ya, doan pelungguh mun ndeq de tao bahasa Arab. Laguq gampang mangkin niki. Ndeq de apal, silaq bareh suruq kanak-kanak niki beli voucher, ya. Lantas pete leq Tuan Guru Google doa hubungan suami istri, sugul niki doa niki. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan fima razaqtana. Baca bismillah juluq nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Malem napi niki? Malam Senin. Oh, sunnah endah malam Senin, kan? Taun sunnah pelungguh berhubungan suami istri niki malam Jumat, malam Senin, malam Kemis. Ya, beda-beda niki nggih. Mun masih bajang, apalagi pengantin baru, bisa jadi, ya, sejelo dua kali bisa berhubungan suami istri. Laguq mun wah umur 40 tahun ke atas, biasa dua kali seminggu. Ya, mun wah 50 tahun ke atas, biasa sekali seminggu. Mun wah 60 tahun ke atas, biasa sekali sebulan. Nggih, karena niki adalah ibadah. Nggih. Teman sekalian, begitu pelungguh salurkan dengan cara yang napi namanya baik, maka hubungan pelungguh niki adalah ibadah yang luar biasa. Jangan pelungguh mengira bahwa ibadah niki sekedar salat, puasa saja, enggak. Hubungan pelungguh dengan istri pelungguh, romantis pelungguh dengan istri pelungguh, bapak-bapak, begitu juga ibu-ibu, romantis pelungguh dengan suami pelungguh, niki juga ibadah. Ya mpuq, nggih ibu-ibu, mun de mele puasa sunat ataupun de mele sugun luah, silaq. Ya, endeng izin dulu tipaq semamaq pelungguh. Jangan sampai pelungguh sugun luah di saat semamaq pelungguh ndaraq, atau jangan sampai pelungguh sugun luah di saat semamaq pelungguh berhajat. Begitu juga, jangan sampai pelungguh puasa sunnah di saat semamaq pelungguh berhajat. Mun puasa sunnah, maka kanggo semamaq pelungguh batalin puasan pelungguh. Lebih bagus pelungguh, napi namanya, menyelesaikan keinginan semamaq pelungguh ketimbang pelungguh puasa sunnah. Maka, yang pertama, sendeqman mandiq, silaq pelungguh baca Bismillahirrahmanirrahim. Sendeqman mandiq beleq. Ya, summa bi izalatil qadri, setelah niki baru pelungguh hilangkan lendir-lendir bekas hubungan niki, silakan pelungguh hilangkan. Bisoq juluq. Beruq summa wudu ka wudu'is shalah. Beruq pelungguh sunnah wudu. Maraq wudu pelungguh sembahyang. Nggih. Napi niat wudu pelungguh? Niat wudu pelungguh, ya, sunnatal ghusli. Ya, niat wudu pelungguh adalah nawaitul wudu li sunnatil ghusli. Aku niat wudu untuk kesunahan mandi. Ya. Niki niat wudu pelungguh. Boleh juga pelungguh berniat untuk ngangkat hadas kodeq, boleh. Sekalipun pelungguh ada, napi namanya, masih hadas beleq. Maka boleh dua-duanya. Pelungguh niat nawaitul wudu, aku niat wudu untuk kesunahan mandi. Setelah niki, setelah pelungguh wudu, sekiranya setelah pelungguh berwudu niki, di saat pelungguh mandi, ndeq de sentuh siq mbatalin wudu, maka sah wudu pelungguh setelah pelungguh mandi, kanggo pelungguh sembahyang. Laguq mun de sentuh siq mbatalin wudu, sampun nggih, siq mbatalin wudu niki sampun tiang sampaikan terhadap pelungguh. Ya, mun de sentuh siq mbatalin wudu niki, maka setelah pelungguh mandi, wajib pelungguh wudu lagi, nggih. Karena batal wudu pelungguh. Ya. Baru setelah niki, tsumma yufidul ma ala ra'sihi. Pelungguh bait aiq, lantas kalau pelungguh menggunakan, napi namanya, bak, mandi di bak. Bait aiq, isi cebok, lantas pelungguh teruq lengan otak niki. Kalau pelungguh mandi di bak siq kodeq aiq niki kurang lengan 2 kulah, nunas pelungguh tokol. Jangan sampai bekas mandi pelungguh niki tulak tipaq aiq siq kurang leman 2 kulah niki. Ya, sehingga aiq niki ya otomatis campur kance aiq mustakmal, otomatis mustakmal aiq niki. Tapi paling bagus kalau pelungguh mandi gunakan pancoran. Nggih. Pelungguh buka pancoran, maka ya langsung pelungguh sebur otak pelungguh dan di situ pelungguh niat. Tsalatsa nawiyan raf'al janabah. Telu kali pelungguh sebur otak pelungguh sambil pelungguh berniat, nawaitu fardal ghusli li raf'il hadatsil janabah. Aku niat mandi wajib untuk ngangkat hadas junub. Niki niat pelungguh, bapak-bapak, ingat-ingat, harus datang, harus naraq kata wajibnya. Aku niat mandi wajib untuk ngangkat hadas junub. Kalau menstruasi, aku niat mandi wajib untuk ngangkat hadas men. Aku niat mandi wajib untuk ngangkat hadas nifas. Ya. Tapi kalau pelungguh mengatakan, "Aku niat mandi wajib untuk ngangkat hadas beleq," terkapar selapuqn ibu-ibu. Misalkan pelungguh, ya, demen selesai men pelungguh ibu-ibu, ya, bapak-bapak berhajat, maka silahkan pelungguh layani hajat semamaq pelungguh. Ya, sendeqmande mandi kanggo. Saya tahu araq pelungguh menstruasi 15 jelo, sehingga bapak-bapak tali otak doang. Madu ndeq bani. Pelungguh men 15 jelo, air libur 15 jelo. Ya, beketuan, mbe wah selesai, ndeqman. Mbe wah selesai, ndeqman. Ibu-ibu, mun wah sugul daraq niki araq lime. Ibu-ibu, nggih, daraq pelungguh niki ruen araq lime. Si pertame, bidang. Si kedue, beaq. Si ketelu, agak kuning campur beaq. Agak kuning campur beaq. Nah, si keempat kuning. Si kelime niki warne tanaq. Kidrah, keruh. Mun wah sugul warne tanaq niki, maka selesai wah menstruasi pelungguh. Niki si masih produktif, nggih. Ibu-ibu si masih pelungguh produktif. Maka, demen wah sugul si warne keruh niki, beketuan bapak-bapak ngumbe adiq, ya, selesai, kasih tahu pelungguh badaq, oh, nggih, wah selesai. Atau pelungguh bilang, "Teleqang diq," misal. Nggih. Maka silahkan pelungguh sendeqman mandi beleq kanggo pelungguh berhubungan juluq kance semamaq pelungguh, ya. Setelah berhubungan, beru apode mandi beleq dengan niat, nawaitu, aku niat mandi wajib untuk ngangkat hadas men kance ngangkat hadas junub. Atau sekeq de niatang. Kanggo aku niat mandi beleq, aku niat mandi wajib, ya, untuk ngangkat hadas men, misal, terangkat endah hadas junub. Ya, aku niat mandi wajib untuk ngangkat hadas junub, misal, terangkat endah hadas men. Ya. Begitu juga kalau pelungguh berniat, aku niat mandi beleq untuk ngangkat hadas beleq, misal. Aku niat mandi wajib, aku niat mandi wajib untuk ngangkat hadas beleq, misal. Terkapar selapuq. Mun de kena hadas beleq niki, baik junub, menstruasi, ataupun nifas niki, terangkatlah. Nggih, ndeq perlu jelasang, misal ibu-ibu, mben men, mben berhubungan, mben nifas malik. Ya, teteluq niki. Ya. Maka, ya, cukup wajib saq sekeq. Pelungguh niat, aku niat mandi wajib untuk ngangkat hadas beleq, terkapar wah selapuq niki. Nggih, selapuq pegawean pelungguh niki sah wah mandi pelungguh. Maka setelah pelungguh, napi namanya, tuangkan air niki di kepala, baru sambil pelungguh berniat, ya, beru apo tiang pelungguh besami, ya. Wa yukhallilu sya'rahu. Aw istibahatas shalah, atau pelungguh niat mandi beleq niki istibahatis shalah. Ini bagi pelungguh, misal dalam keadaan sakit, si menggunakan napi namanya tayamum. Bapak sekalian, ampure, ndeqman dateng bab tayamum, akan dateng bab tayamum, nggih. Ya. Jadi seandai kata ibu-ibu pelungguh sakit, mun de kadu aiq, maka akan menambah parah sakit pelungguh. Sementara semamaq pelungguh berhajat. Caranya bagaimana? Maka layani hajat semamaq pelungguh, pelungguh genti bareh mandi beleq pelungguh dengan cara tayamum. Nggih, mun tayamum niki gunakan debu, sekedar osap mue kance ime doang untuk genti mandi. Napi niat pelungguh? Pade niat pelungguh untuk genti wudu endah. Nawaitu tayammuma listibahatis shalah. Aku niat tayamum untuk kebolehan salat. Begitu juga untuk mandi, begenti mandi beleq pelungguh. Saya tahu pelungguh sakit, nggih, mun de kadu aiq akan menambah parah penyakit pelungguh. Maka silahkan kanggo tiang pelungguh sami, ya, karena ndeq de mele tepemadu, sementara semamaq pelungguh, ya, napsun maraq macan, maraq singe, nggih. Maka silahkan pelungguh sekalipun sakit misalkan, berhubungan kance semawaq pelungguh, setelah niki bareh pelungguh genti mandi pelungguh isiq tayamum. Ya, genti mandi pelungguh isiq tayamum. Mbe entan tayamum, insyaallah pembahasan akan datang mun tayamum niki. Pertama, pelungguh bait kerepuk leq taoq lain. Nggih, pelungguh bait kerepuk, ya, lantas osap muen pelungguh. Nawaitu tayammum li istibahatis shalah. Baruq kedue, pelungguh bait kerepuk leq taoq lain. Kanan, bait kerepuk taoq lain, lantas pelungguh osap imen pelungguh. Kerepuk siq leq ime untuk ime niki, pelungguh bagi empat. Nggih. Kerepuk siq araq leq langgot ime niki untuk ime bagian bawaq. Siq araq leq kiri untuk ime bagian bawaq siq kanan. Demen dateng, apa, siku-siku, pelungguh puter. Lantas angkat kerepuk siq araq leq, apa aran, leq ranggot ime niki. Pelungguh kadu kerepuk siq araq leq lampak ime untuk ime bagian atas. Setelah niki pelungguh pindah untuk ime bagian kiri, kerepuk siq araq leq bagian kanan. Dendeq pelungguh sentuh juluq kerepuk siq araq leq bagian kiri niki. Pelungguh pindah. Ya, maraq siq leq kanan. Setelah niki pelungguh puter. Baruq apuq pelungguh osok kerepuk siq araq leq inan ime niki, siq kanan niki untuk siq kiri. Siq kiri niki untuk siq kanan. Baruq apuq pelungguh, napi namanya, selang imen pelungguh. Niki care dengan tayamum. Jangan sampai pelungguh tayamum, siq leq ime niki pade maraq pelungguh wudu. Ndeq, nggih. Untuk ime niki, maraq niki care. Sekali, teleq, nggih. Nah, niki. Begitu pelungguh bait kerepuk leq taoq siq lain, maka putar terus, angkat niki. Wah, selesai. Niki care pelungguh tayamum. Ya, jadi tayamum untuk mandi, penggenti mandi niki pade kance tayamum untuk penggenti wudu. Sekedar pelungguh osap mue kance ime doang. Sah wah sembahyang pelungguh, bareh pelungguh gawe, ibu-ibu. Nggih. Ya. Adapun untuk mandi, ya, mun untuk mandi kanggo ime juluq. Ime juluq baruq apuq mue kanggo. Ime juluq baruq apuq mue kanggo. Nggih, mun untuk penggenti mandi. Adapun untuk penggenti wudu niki harus mue juluq baruq apuq ime. Nggih. Niki cara pelungguh, ya, tayamum sekiranya maraq ongkat tiang siq beruq. Mun ndeq kadu aiq niki akan menambah parah penyakit pelungguh ibu-ibu. Ya. Begitu juga pelungguh bapak-bapak sakit, laguq siaran ampure napsu niki lain nyawe, nggih. Siaran napsu niki lain nyawe. Di saat pelungguh sakit terkadang sempat endah ures, nggih. Bahkan araq sopoq ulama, mate ulama niki. Laguq napsu niki ndeq mele mate. Ures doang, demen tepandiang, ures doang niki. Napsu niki ures doang, demen dia tepandi, mate niki. Akhir teperintahang seninan untuk tame selesaiang juluq. Araq ape kire-kire pun ndeq mele milu mate. Tongkat niki, senjata niki. Akhir seninan tame diselesaiang hajat, kemele. Ternyata, ya, begitu berhubungan, ya, begitu berhubungan kance semani, beruq apun mele mate syahwat niki. Demen mate syahwat niki beruq apun tepandiang. Ternyata, ya, dari hasil hubungan niki lahir seorang ulama beleq. Siq tebeng gelar alen Ibnul Mayyit, anak dengan mate. Ya, anak dengan mate. Ya. Terus sekalian, yang berikutnya, wa yukhallilu sya'rahu, lantas pelungguh, ya, osok otak pelungguh. Nggih. Osok otak pelungguh. Summa ala syakkihil aiman, beruq apuq pelungguh, napi tuangin aiq leq pundak, leq toaq sebelah kanan, siq ime kiri. Ya, atau mun kadu pancoran, ya, silaq toaq kiri juluq basaqang, beruq apuq toaq kanan juluq basaqang, beruq apuq toaq kiri. Ya. Telu kali. Wa yata'ahadu ma'atifahu, dan pelungguh harus hati-hati. Lipetan-lipetan siq araq leq awak pelungguh. Mun dedare langsing awak pelungguh kan, ndaraq lipetan-lipetan niki. Laguq mun tuah merariq, bedoe anak sekeq due, awak pelungguh, terutama ibu-ibu, silaiq maraq bo gitar Spanyol dengan awak pelungguh, semangkinan niki wah bedoe anak due telu, maraq bantelan jami awak pelungguh. Akhir belipet leq awak pelungguh. Maka hati-hati. Mun araq lipetan-lipetan leq awak tian niki, pelungguh harus buka osok adeqn tame aiq. Begitu juga, ya, si belipet, biasa belipet bilang jelo, ya, selangkangan ataupun kelelek pelungguh niki harus kena dengan air, harus pelungguh dalek osok. Wa yadluku jasadahu, dan pelungguh osok awak niki, nggih. Ya. Maka setelah pelungguh mandi, ya, adapun pelungguh ibu-ibu si setelah mandi leman menstruasi pelungguh. Ya, selesai menstruasi pelungguh, pelungguh mati, maka demen dengkah mandi niki, nggih, pete kapas. Pelungguh pete kapas, lantas pelungguh toloq leq kapas niki minyak sengeh. Mungkin lueq tejual minyak sengeh, nggih. Pelungguh toloq leq kapas niki minyak sengeh, ya, dan pelungguh selit. Mbe taoqn teselit? Ndeqn teselit leq sempare, ndeqn teselit leq atas, napi aran niki, sapuq lante, ndeq. Selit leq taoq. Niki araq sopoq dengan nine dateng tipaq Rasulullah, "Ya Rasulullah, wah ke menstruasi, ape gaweq?" Manik Rasul, "Oh, mandi." Setelah Anda mandi, langsung pete kapas, toloq minyak sengeh, selit. Dengan nine niki ndeqn paham. "Mbe taoqn teselit, ya Rasulullah?" "Ya selit leq to," manik Rasulullah. Malik beketuan, "Mbe taoqn teselit, ya Rasulullah?" Beketuan, napi namanya? Ongkat niki tedengah isiq Siti Aisyah leq dalem. Maka Siti Aisyah sugul kance angkat denden dengan nine niki. Aneng dalem bale, badaq, "Ne taoqn teselit." Setelah ente peti to, beruq apun paham. Insyaallah paham siq ibu-ibu nggih, mbe taoqn teselit niki. Langan siq sugul menstruasi niki, ye taoq pelungguh selit kapas siq pelungguh kodeq-kodeq so niki, toloq minyak sengeh. Karena niki nyawen bapak-bapak niki ampure. Nggih, nyawen bapak-bapak, adeqn siq demen endah bapak-bapak. Ya, sunnah niki. Ya. Mun ndaraq minyak sengeh, ya cukup sekedar tanaq. Nggih, sekedar tanaq, pelungguh bait tanaq, siq bersih, lantas pelungguh toloq leq niki taoq. Ya. Wa yajibu minhu syai'ani. Ya, di antara yang wajib bagi pelungguh di saat mandi niki yaitu dua. Yang pertama niat. Yang pertama niat niki wajib hukumnya, nggih. Dan rukun niat dalam mandi niki adalah, ya, al-qasdu wa ta'arrud, ya, wa ta'yin. Niki wajib hukumnya pelungguh datengkan. Mbe kenen al-qasdu niki? Al-qasdu niki maksudnya aku niat mandi. At-ta'arrud kata wajib niki. Aku niat mandi wajib. Mbe kenen ta'yin niki? Ya, ta'yin niki hadas pelungguh, hadas men, hadas junub, atau hadas nipas, atau hadas beleq. Cukup wah niki. Nggih. Maka wajib pelungguh datengkan. Ndeqn sah mandi pelungguh mun ndeq datengin kata wajibnya niki. Ya, untuk bapak-bapak juga, ndeqn sah mandi pelungguh mun ndeq datengin, ya, lintasin kata wajib niki. Dan perlu pelungguh wikan niat niki lintasan ate, nggih. Bapak, lintasan ate, ndeq de ngeje. Ya, ini yang terkadang pelungguh bapak-bapak dan ibu-ibu lueq was-was gara-gara ndeqman tepang niat niki. Yang pesunah pelungguh niat niki diucapkan sendeqman mandi ataupun sendeqman de wudu. Di saat pelungguh wudu, adeq ndeq timbul was-was. Jadi niat niki sekedar lintasan. Pelungguh lintaskan kata-kata, "Aku niat mandi wajib ngangkat hadas junub." Dalam aten pelungguh. Ya. Dalam aten pelungguh, becat mun niat niki, ndeqn pelungguh ngeje. Begitu juga wudu, sehingga tidak terjadi was-was pada diri pelungguh. Begitu juga sembahyang. Jadi niat niki sekedar lintasan saja. Lueq tiang pelungguh, tiang teleq pelungguh, ya. Araq niki leq sopoq taoq, nggih, tiang teleq dengan niki mun sembahyang ndeq niniq tutuq takbir niki, dua kali, telu kali, empat kali, bahkan takbir ndeq niniq tutuq. Begitu juga wudu, ya, lima kali, enam kali bisoq mua niki ndeq niniq Selesai wudu niki, niki wah tanden dengan was-was. Nggih, was-was niki lekan setan, toloq ragu leq dalam aten pelungguh, maka hilangkan, lawan setan niki. Jadi niat niki lintasan ate. Sunnah pelungguh ucapkan, aku niat mandi wajib untuk ngangkat hadas junub. Wa ta'mimu sya'ri wa basyarihi bil ma, lantas pelungguh ratakan awak pelungguh niki dengan air. Hatta ma tahta kulfatil makhtun. Ya, begitu juga misalkan pelungguh bapak araq ndeqman besunat sampai semangkinan niki. Karena mazhabnya mazhab Imam Malik. Mun mazhab Imam Malik niki, ya, besunat niki sunnah. Kanggo ndeq besunat dengan mame. Mun mazhab Imam Malik. Tapi kita Syafi'iyah harus untuk dengan mame ataupun dengan nine wajib besunat. Dengan mame niki besunat di tempat yang rame. Ya, saksiang, sembelihang sampi, sembelihang bembeq. Laguq mun dengan nine tedoq-tedoq tu leq rumah sakit, bidan. Taun besunat. Wajib hukumnya bagi kita Syafi'i. Jadi, seandai kata pelungguh araq siq bait mazhab Imam Malik, ndeq deriki, lantas ndeq deman bersunat, padahal wah telu empat wain pelungguh, anak pelungguh, ndeq deman bersunat, maka di saat mandi niki harus pelungguh buka. Cumiq-cumiq niki harus dibuka. Ya. Wa ma yadhharu min farji tsayyibi, begitu juga harus pelungguh basahin ibu-ibu, ya, siq penggitang demen de tokol nyengkeng meneq ataupun ojok kaiq niki. Araq penggitang demen de tokol nyengkeng meneq ojok kaiq niki bilang jelo de gawe, nggih. Juang diriq pelungguh, bilang jelo de ojok kaiq, bilang jelo de meneq. Maka niki harus endahan basah. Pelungguh bisuq. Adin siq bersih. Ya. Walau ahdatsa fi asna'i tamamahu. Di saat yang pelungguh sami, misal, leq tengaq de mandi, tiba-tiba meneq, misal. Makanya sempurnakan mandi pelungguh. Walau talabbada sya'ru wajaba naqduhu, mun de araq kepang bulun pelungguh, pintil de bulun pelungguh ibu-ibu atau bapak-bapak. Nggih, pintil bulun niki maka harus dibuka. Ya, wajaba naqdu illam yasilil ma ila batnihi, sekalipun tame aiq misalkan, ya, harus de buka napi namanya pintalan bulun pelungguh niki. Wa man alaihi najasatun yaghsiluha tsumma yaghtasil. Mun araq najis leq awak pelungguh di saat mandi wajib niki, maka kanggo pelungguh bisuq sekaligus untuk mandi niki kanggo. Walau kana 'alaiha ghusul janabah wa ghusul haidi, faghtasala li ahadihima kafa anhuma niki. Marongkat yang siq beruq, mandi junub kance menstruasi, cukup wah sekeq niat pelungguh. Ya, mbe-mbe de bait, junub atau menstruasi. Cukup wah niki. Atau mele de datengin dua-duaan kanggo endah. Ya. Wa man ightasala marratan wahidah bi niyati janabah wa jumi'at hasala niyata ahadihima hasalnal akhar. Misal setelah berhubungan malam Jumat, ya, setelah jam 12 mele ne mandi, kanggo de niat mandi junub kance mandi Jumat. Mauq deduaan. Nggih, mandi junub sah, mandi Jumat endah mauq pahala mandi Jumat. Yang berikutnya, faslun yusannu ghuslul jum'ati wal, niki di antara mandi-mandi sunat. Yang pertama, mandi sunat Jumat. Mulai leman jam 12 kelem. Sah wah mandi sunat Jumat pelungguh. Ya, tapi paling bagus ya sejam 2 jam sendeqman lekaq bejumat. Kurang bagus pelungguh mandi demen wah jam 11.30 atau jam 12 apalagi. Mangkin kan Jumat jam hampir 12.30 mangkin Jumat, nggih. Kanggo mandi jam 12 laguq kurang bagus. Karena saat niki daraq pelungguh kenyangken bangkal. Paling bagus pelungguh mandi ya jam 10 ataupun jam-jam sendeqman jam 10 pelungguh mandi. Nggih. Niki mandi sunnah. Wal idain, begitu juga mandi hari Idul Fitri, Idul Adha. Wal kusufain, mandi sunat kusuf, yaitu gerhana matahari atau gerhana bulan. Niki jarang pelungguh gawe, gerhana matahari, gerhana bulan. Nggih. Ya, insyaallah jemaq tebahas mun araq gerhana bulan, gerhana matahari. Wal istisqa, mandi sunat minta hujan. Niki. Ya, jadi sunnah minta hujan niki dengan cara solat. Ya. Wa min ghuslil mayyit, setelah de pandiang dengan mate. Setelah de mandiang, maka sunnah mandi. Begitu juga setelah tiang pelungguh sami nelep tipaq kubur. Mun kubur niki kubur wah laeq, maka tanaq niki, tanaq kuburan niki wah tanaq najis. Mun kubur laeq, arti demen de nalet niki ngaliq kubur, araq doang tolang ataupun otak-otak ataupun bokos siq dait pelungguh. Maka tanaq niki wah termasuk tanaq najis. Maka pelungguh siq telep dengan mate leq kubur niki nunas. Mun uah nelep dengan mate, uleq, mandi, kance pupuq kereng tangkong pelungguh. Dendeq, ie kadu nde telep dengan mate, ie jauq de lalo bejumat, lalo sembahyang, wah najis. Laguq mun kubur pelungguh maraq niki baru, nggih, ndeqman lueq laloq dengan siq tetalat baru, ya, paling demen tengali, ndeqman araq kerungkahang misal, maka ndeqman termasuk najis tanaq niki. Laguq mun setiap de ngali, wah araq dait de tetolang otak-otak, maka tanaq niki sudah termasuk tanaq najis. Yang hati-hati, nunas, mun tanaq kuburan wah laeq, ya, wah termasuk najis, maka nunas. Kalimat-kalimat muazzam seperti lafaz Allah, Muhammad, dendeq tetulis di atas mengsan. Dendeq tulis di atas mengsan. Begitu juga dendeq girang tulis aran dengan leq atas mengsan, begitu juga dendeq de girang bace tulisan leq atas mengsan. Sai-sai girang bace tulisan leq atas mengsan, yurisul ama, mewarisi kebutaan. Mewarisi kebutaan. Mun de girang tulis, apa, sebut, bace aran dengan siq leq atas mengsan. Cuman terkadang demen tetokol rate-rate, nggih, pelungguh tulis aran dengan toaq pelungguh leq atas mengsan. Demen tetokol langsung aran Papuq Iruk mate tanggal sekian. Demen mate keluargen pelungguh siq lain, tegenti siq mengsan siq lain, lupaq pelungguh. Aran dengan toaq pelungguh piran mate lupaq. Angkaq paling bagus, aran dengan toaq pelungguh siq meninggal niki, pelungguh tulis leq buku beleq, lantas pelungguh simpen. Sehingga bilang taun bau side haulin dengan toaq pelungguh siq wah meninggal dunia. Jangan sampai pelungguh menikmati warisan doang. Warisan tinggalin pelungguh siq dengan toaq sekian hektar tanaq, bale, ya, laguq setaun-taun ndeq doang haulin dengan toaq pelungguh. Kasian. Maka bilang taun bila perlu pelungguh haulin endening sikir dengan toaq pelungguh. Siq wah berjasa tinggalin tanaq bangket tipaq pelungguh. Yang pun catet aran dengan toaq pelungguh siq mate niki toloq leq lemari. Sehingga bilang taun de tao piran mate dengan toaq pelungguh. Ya, yang berikutnya wal majnun wal mughma alaih, araq dengan mopok, maka demen kah mopok sunah mandi. Dengan jogang endah, engkah jogang sunah mandi. Naraq keluargen pelungguh siq wah ngeliur-liur, mopok-mopok misal, sakit-sakit, nggih, pineng-pineng misal kena terlalu banyak masalah. Nggih. Anak sekeq mele sepeda motor, anak sekeq mele merari, anak sekeq bermasalah leq polisi misal, akhir pelungguh pineng-pineng. Wah, mele jogang stres misal. Maka nunas de bace, ya, pertama awal surah Al-Baqarah. Nike wat dengan jogang atau wat dengan stres, nggih. Sang naraq mudah-mudahan ndaraq keluarga pelungguh, ya, bijajaran pelungguh, anak pelungguh ndaraq. Maka pelungguh bacakan pertama awal surah Al-Baqarah. Ya. Yang kedua, ya, ayat kursi dan dua ayat setelahnya. Awal surah Al-Baqarah sampai ayat ke siq biasa pelungguh baca. Ya. Wa ulaika humul muflihun sampai dengan ulaika humul muflihun. Setelah itu ayat kursi. Dua ayat setelahnya yaitu, ya, la ikraha fid din qad tabayyana rusydu minal ghayy. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumat dan seterusnya. Dua ayat. Ya, setelah ayat kursi. Setelah itu tiga ayat terakhir surah Al-Baqarah. Mulai dari lillahi ma fis samawati wa ma fil ard sampai dengan fansurna alal qaumil kafirin. Pelungguh catat. Ya, silaq pelungguh catat atau bareh bau pelungguh teleq leq Tuan Guru Google endah. Untuk napi namanya? Untuk mengobati orang yang gila. Ya, maka insya Allah akan keluar niki doa niki. Itu yang tiang pelungguh sami bacakan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami nggih sehat, seger doang insya Allah nggih. Bijajarin pelungguh endah semuanya mudah-mudahan. Ya, maka demen wah mopok misal ataupun jogang, maka pelungguh sunnah dimandikan. Walil ihram, sunnah mandi ihram, walidukhuli Makkah musyarrafah, demen de tama Mekah, lalu niki ndeq mungkin wah nggih. Karena mungkin langsung tama hotel. Walil wukuf bi Arafah, di saat pelungguh sendeqman wukuf leq Arafah. Jam 10, jam 11, wah mandi pelungguh sunnah. Sebelum jam wukuf. Walit tawaf sa'i, demen de uleq lekan Mina, ya tawaf sa'i, ya tawaf ifadah dan sa'i niki, maka sunnah mandi julu leq hotel berapa berangkat. Ya, begitu juga walidukhulil Madinah, demen de tama ning Madinah. Nah, mangkin niki langsung tama hotel. Ya, begitu juga di saat pelungguh melontar jumrah ula wusta Aqabah tanggal 11, 12 dan 13 niki. Niki di antara mandi-mandi sunnah, mudah-mudahan mangkin niki bisa pelungguh berangkat melaksanakan haji kena normal mangkin nggih. Ya, 225.000 jamaah haji Indonesia, cuman ongkos mangkin Kementerian Agama minta adin ongkos 69 juta, 70 juta, ya Allah. Tapi insyaallah, berapapun mudah-mudahan pelungguh dimudahkan oleh Allah. Nggih, insyaallah mudah-mudahan. Andai kata jadi ongkos pelungguh naik haji 70 juta, mudah-mudahan temurahang urusan pelungguh. Dendeq bait kepeng pelungguh leq bank. Araq wah berencana dengah tiang niki. Mun sekena ongkos jaq burung kelalu haji ongkos. Nunas dendeq. Ya, insyaallah berencana untuk haji, insyaallah mudah-mudahan araq langan pelungguh dimudahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dendeq pelungguh berencana untuk bait kepeng pelungguh. Laun juluq. Mudah-mudahan soq ndeq tetaekang kan. Tapi seandai kata tetaekang misal usulan Kementerian Agama, insyaallah mudah-mudahan araq langan pelungguh, temudaang rezekin pelungguh, insyaallah Subhanahu wa taala. Terima sekalian ampura. Pembahasan semangkinan niki, pembahasan siq agak dalam sekediq nggih. Tapi niki masalah hukum terpaksa tiang sampaikan terhadap pelungguh. Ya insyaallah mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetap diberikan kesehatan oleh Allah, dimudahkan langkah-langkah tiang pelungguh sami untuk melakukan kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih ampura atas kurangan dan kelebihannya. Allahumma waffiqul hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.